Shalom, horas dihita saluhutna. Nahina holongan nami di bagasan Yesus Kristus. Jupang do bihita di sada channel Advent Batak Ministry di Parsajaran Sekolah Sabat Marhata Batak. Nah, di Parsajaran Naparpudi, ima Parsajaran 10 tolu di Triwulan Patoluhon. Uluan di Parsajarata ima undung-undung nabadia. Ayat sapilonta ima di 2 Musa 40 ayat 34 1 didok songonon ma tuhita amang dainang. Dungi Roma ombuni manghukupoy undung-undung perluhutan. Jala hamuliaon ni Jehova manggohi inganan nabadiai. Aisai di atas ni inganan nabadiai embun ni Jehova ia arian jala api do di atasna ia bornginin na paida ida sadok pinopar ni Israel di Sude dan Nasida. Noaing tapangido ma hari ni amang pandita purba tentang yang pamuhay di Parsajarata Sadario. Tapasada maruhata martang yang mahita. Ali Tuhan Jehova debata nami nagoghuaso na maringana di bagasan surgo madok mulate hami Tuhan di pagtikyanon ala asi do holongmu na mangilingil kami mga ramote hami sa tu pagtikyan na dinggano Tuhan. Ison na law masyajar hami siapa siajar sekolah sahabat marhata batak sanggi ma Tuhan na aposon di Tuhan na law patol hason barita na ulion boy Tuhan ni ramotiho jala hami no bege jala sude na manotto Tuhan di Advent Batak Ministry boy dapota pasaulian sian barita na uliton pasatami partiken nami toropamu marhite guarnena mu nung matu mo kopami. Amen. Mau ete gorang ma di amang pandita purba tentang yang pamuhay di Parsajarata di Sapulitolu. Songon Parsajarata di Sabat Botari amang lainang ima songonan hasauja hahami ulawan surung bangso ni debata di bagasan padan narobi. Ima asa mangolu di bagasan parsuaran nalhot doho Jehova laho manomba jala marhalado ibana jala akubnii laho mangalehon gombaran nasitong taringi Jehova tuhalak ima di Bibel 5 Musa 4 ayat 5 1 walu. Songonima Parsajarata di Sabat Botari termasuk ma Parsajarata di bagasan saminggu ima di hari Minggu pandita tampu bolon. Adorang di patorang suku-sukun di amang pandita tampu bolon ima suku-sukun amang pandita hasitongan dia do na ni ondolhon mulak tuhuria dison ima di bagasan nalahu paulihon inganan nabadia di patorokon amang pandita tampu bolon josodik
Mardongan Mauliate. Shalom, mulai hati di tasaluk namang dok dainang pemirsa di YouTube channel Advent Batak Ministry apalitikion jala najut-jut mapara tatehon manoton bahkan mulai hati di amang semanuk kalit na pasahato suku-suku diami apalitikion sehubungan dohot persejarata di hari Minggu. Nah, isuk di si ima hasit tonga dia do nani odolhon mulak tu ria di son. Ima di bagasan na laho paulion inganan na badia. Sehubungan dohot buku keluaran 35 ayat sada manang 2 Musa 35 ayat sada rodi napatuluhon. Baik. Jadi menurut tabereng do di ayati idok sonon di buku 2 Musa 35 ayat sada rodi tulu. Dungi di palut Musa ma sandok luhutan ni hala Israel jadi nama dok nasida. Odo hata akana tinonahon ni Jawa silahon muna. Di ayat 2 idok songonon. Ikon onomari lelengmu mangulahon ulon. Alai anggo ada pituhoni hari sabat pada dian nabadia mai di Jehovah. Manang isi na mangulahon-ulahon di hari nagasadai ikon marutang hosa ibana. Dia tuli dok songonon. Dan jadi kamu mangopan api di bagasan sude nganan muna anggo diari sabati. Jadi di ulahi musenang do tegas bahwa tumpe bangsa Israel adong ulaun nasida ulaun nabalga ulaun taringot tu ulaun kerohanian ya membangun inganan na asamiat di bata di tonga-tonga nasida alai anggo dia di papituhon ima di sabat di patuduhon ima dada tidak mengabahon ala urusan na ari nabadia ala urusan na ulon nabadia ulon nabalga nabadia ya nalapajong jokkon ya ulaon bagas joro ni debata alai molo ari sabat tada perjanjian do dang jadi nasida mangula ulaon agi inor honni jadi na membangun nasida ya paulihon inganan nabadia nasida tungpei inganan nabadia alai di odolot do nasida dang jadi alani ya gabe di ulan nasida alani ulauni gabe songon na mangaramuni ya bangso ni debata di hari sabat ada papituhoni ai jujur jadi dok jolma bahwa hari sabat kan hari papituhoni di halak Yahudi inna adok sebagian adok madokon holad di pada Nairobi inna nasida jadi gudang doaka pamikiran na asing taringok tu hari sabat hari papituhon nagabe di hulahon ya jadi perlu taboto hari papituhon hari sabat hari nabadia debatado mga leoni di odolon musa itu bangsa Israel dan jadi nasida alani ulaun ulaun paulion ingan nabadia gabe ramun ya hari sabat ima hari papituhon di hari sabat hari papituhon ikon tetap do majalin sada hubungan ya do sasi tongna tua do pan di debata ima bangsa Israel suaksoni do tita sonari hari sabat tak parsorat kalau debata tumpe adong ulot tanah asing na taringok tu Kristenon habadion alemo loge beramut dari sahabat tapadao maisian tonga-tonga tasaluna omma alus nabui pasahatok kutu hita apaletikon do suku-suku yang pandita yes manukalit mardongan moliate amin Mauliate godang ma di amang pandita Kampu Bolon na potorakon di hari Minggu. Termasuk ma persejarata di hari Senin ima di patorang amang pandita M Hutasoid.
suku-suku di amang pandita, Saon leon tondi parbadia dia do, naung jinak jinakommu uju hita digoi dohot tondi parbadia. Di patorang kanamang pandita tasoit josotik mardongan mauliate. Oras marihita sudne. Oras. Oras Di namang jerat di hari Senin 22 September pilihan dohok tordi. Alearok suku-sukun sileo-leo tordi purbadia dia do. Naung jinak komu utuho digohi dohok tordi purbadia. Sileo-leo dia do uju digohi hita marhite tordi. Alana uluan di persejarah pilihan dohok tordi ima di hari Senin. Maragam-ragam do ganuk akka sileo-leon niak kabangsoi. Lao pasikopon udung-udungi. Adong may nama buan sere laos di leon, songoni tobaga, di leon muse perak, hay nabotar jalan halus, akka betwitan, akka hay na arga, hau akasia, miak jetun, pamurpuri, jala gurang nai tahen nade hapor dulu. Jadi di leon nasidei marhite sian las niroha nasida. Jadi molo sian marhite las niroha do mga leon tung macai bahat ipolan. Jala pola do sapelubi ngasukup be ngasai. Ala ni las niroha mga leon gabi gudang pinasun. Unang mga leon pilihan marhite ungut-ungut. Doho marhite ju niroha. Manang marhite na terpaksa. Daksian na tarojar niroha. Omma nagawi hagigian dia depan ni di mata. Alai molotaleo sion ias nirohatta. Marhite nabui nasa natolapta mga leon. Lau paturehon paulihon udung-udungi jala di pasu-pasu di bata mahita gabe anak halomuan na mahita alana di suku-suku nakaningan silio-lio to di purbadia dia do nang jinak komuna uju digo hidohot todi taja hama natar surat di buku Galatia 5 ayat 22 dohok 27. Sono ma padok. Alai akaudo perbueni todi. Di dokon akaudo perbueni todi. Jadi ahama tutui perbueni todi. Jidok mai holong dohot las niroha. Holong dohot las niroha. Dame dohok labas niroha. Naking holong dohot las niroha sonari dame dohot las niroha. Amse habasaron dohot habasaon. Hapor siaon ala bohon dohot hatomano. Dang maralo patik dopak akka sisunguni. Nah jelas, dang maralo malah didukung. Jala odo nagabi parbuin itu di songonima naboy hupat orang hami amang doh inang dang salhu na akan obege hata dito hata ditikyon. Say di pargowe itu hani mahita mangalean sian las nirohatta tua dupan ni debata di jakom mai di bagasan holongna di pasu-pasu mahita. Mau lihat Maulete godang ma di amang pandita mutasoit na patorakon parsajarata di hari Senin. Termasuk ma parsajarata di hari Selasa
ima di patorang amang pandita sinambela. Suku-sukun di amang pandita sinambela. Ahado na diajar honna tuhita amang dainang ima songon dia debata tandap mamparhahon ganup tuhita. Mardongan moliate ma di amang pandita. Shalom. Oras warihita salut. Mula tema dito hata ng mga likod tiki na denggan dihita. Boy na pahita tong menurut sa persiajarata ima sian sekolah sabata marhata batak. Mula tema dito nga di pasahat nga mata pandita manukali na kisukusukun. Taring tu songon dia do pinaporlu banapola songoni di podahon debata taringotu undung-undung na badiay. Ahadona ni ajarhonna tuhita. Songon dia debata tandap maparohahon ganup ngulu ni jolmai ya. Buasa tung tandap situ tu podai di lehon. Jadi taberang matutu persiajarata di hari Selason sian 2 Musa 36 ayat 8 sahat ro di 30 sia. Molo taparroho tutu persiajarata dung di jalus si Musa petunjuk langsung sian Jehovah di atas ni dolok Sinai tung manat situ tudu ibana lau paulihon undung-undung nabadiay asa sarupa tu natinonahon ni Jehovah tu ibana di atas ni doloke. Pola dotok songoni leleng si Musa di atas doloke lau manjalo poda na pinasahat ni debata ima taringot tu napajongjokon undung-undung na badiay. Yeah. Molo tajahay tutoy tung masay rumit do aha na pinodahon ni debata. Alay buasa pola songoni tandap na ala omma nagabesada dalan lao haluaw ni jolma. Songon dia debata maradopon dosai, jala songon dia debata muse manjakon pardosa namulak manang mubar rohana bertobat. Ya. Jadi tu maseragam do ditonahon debata tu si Musa. Taringot tu undung-undung nabadia dohot aka rimbe-rimbe. Dohot aka namardomu tusi. Ya. Napaduahon songon dia gombaran ni poti ikut takas bahanna ukuranna tu tandap do tutu di patorang debata. Napatuluhon ima meja hapeahan ni sagu-sagu. Songoni dope dohot pitu parpalitoan nasian serei. Ya. Jalan napalimahon ikon baga datong langgatan pardaupaw ni. Songon ukuran na tinonahon ni debata. Duksai langgatan pamelean. Ima pelean situtungon. Jala dungi do piatong adong sadatong ima nagabe parburian nalau payasan. Napawaluhon do alaman ni undung-undungi ikut takas do ukuranna. Nang napasyahope songoni saluhut akan narikot dibugasan undung-undungi ikut tas songon natinonahon ni debata.
Mula tajaha di 2 Musa 30 ya, manguduti doha tatorangan taringot tu pahian ni situani malim ima baju epot. Baju panutup ni andora ni malimi. Songoni dope akapahian ni malim na dohot marhobas di bagasan undung-undungi. Songon dia ulawan na di bagasan undung-undung na badiai, sada pelajaran na tung maca perlu di barita nauli na dapotita sian paraton di patuduhon do saluhut tuhita songon dia panobusion ni debata dihita akajol masih pardosan ya. Songon dia debata maka sogohon dosai napaduahon songon dia debata paluahon akapardosa na mulak manang na mubay. Napatuluhon songon dia upan akaparjahat. Napaupaton songon dia ibana mangondihon ari na marmulia na suadong disi dosa. Songoni matong tandap na hape ulaon taringot tu na pajongjokon undung-undung na badia manang joro ni debata songoni do pakobasion ni akka malim naksituan ni malim di bagasan joro na badia ya. Jadi mulai taparrohon do tutu adong 2 bagian bolon. 2 bagian bolon persiajarat tadi son na pinatorang ni sekolah sabata ima taringot tu pelean arian ya. Adong do pelean arian manogot nai ya. Ikon adong do di pelehon tu Jehovah. Baru pe asaboy dilanjuton dohot aka pelean na asing. Molotungro aka pardosa membuat pelean na. Alai di botarinai ikot tongdo di pasahat malimi pelean pabuahon naung sun. Sai pelean sadari dibayan mamu setoktong pelean di potang niari. Jala saluhut peleanon ima nagabe sada tudu-tudu ima tutuhata Yesus Kristus. Napabahon na ikon rod bana tu portibion gabe pelean mudar nido tutu nagabe payasan salut jolma si pardosa na olomuba muktu adepan nituan asa gabe nabadia. Laos songonido tutu akka ulaon sataon ya. Ulaon sisahali sataon na diulahon di ari pardengganan ya. Ari pardengganan patuduhon songon dia Jehovah manalupon pardosa. Paujukon hagogoon ni dosa jalam mangundihon ari sogot na soadong dosa. Ya. Jadi bodo tajah di 3 Musa 10. Alana nagabe masalah besar dihita jolma manusia ima taringot tu dosa. Saunari masalah dosai ikon selesai ima mahita perhaladoon ni Kristus di bagas joron na badia na adong di Banua Ginjang. Anggo pelayanan di undung-undung na badia di Portibion manang di joro na badia nagabe gombaran we taringot tu pakobasion ni Yesus Kristus di Banua Ginjang. Nah, jadi buasa pola songoni nakin tandap na ya. Diajarhon debata tu hita sehingga songoni matong nakin diajarhon debata peleani. Pelean manogot doho pelean potang nai na patuduhon di parrohahon debata do tutu hita perdosan.
jala lomorohan ni debata asa selesai masalah dosai di bayan mapelean. Mudar naima nagabe sada alat naung di parade manis namambarhon tu mudar ni Kristus na naing use lamanobus dosa salut portibion. Nah, jadi dapat kita matong sian uluan ni persiajarata undung-undung na badiyay ima inganan laho manomba debata mamuji ibana mandok mauliate. Panom nima taringot tu na mangaradoti partalian ni salat jolma dohot Jahoba na manjow akan naporsea tu bagasan parsaoran nai. Asa marsaor mahita tutu sa mahita marsaor dohot debata dapot hita ma haluaon di bagasan joro na badia manang undung-undung naug tinonahon ni debata tu si Musa na sipa jongjongon na di tonga-tonga ni bangsoy. Jadi songonima tutu, maulate ma amang pandita manukalit tung tandap do. Songo suku-suku ni nakin na di parwahon debata do hita hape dibugasa parngoluta asa tung malua hita sian dosay. Jadi songonima sahat ni persiajaranon, sai diparbisuhi Tuhan mahita, ditambai mapasu-pasu na tuhita, songonima saat na mau liate godang. Mau lihat godang mah di amang pandita usinambela na patorakon parsejarata di Sadarion. Noaing talanjut ma parsejarata ima parsejaran di hari Rebo na di patorang amang pandita purba atau orang di patorang amang purba dia do akadalan nabi nahemu laho makilalahon hadiran ni debata nang di Sadarion di patorakon amang pandita purba jasodik mardongan mauliate. Muliate mah di suku-suku no pinasaannya mapadita semanukalit di persiajaran di hari Rebo. Nama duluan parjongjong ni debata di bagasan udung-udung nabadia. Suku-suku na nakikan dia do akadalan nabi nahenmu lau makilalahon hadirion ni debata nang di sadarion. Di pasajaraton Walau tajah di 2 Musa 40 dia sadar di 20 Omma biddu na parpuri sa buku 2 Musa. Lison pajajolhon ulaon pangujahon udung-udung do nabadia dohot pashaton dekalok. Udung-udungin akinga songo dia ukuranna songo dia bentukna jala dia isina sudah di bagasan udung-udungi atau takas naking di patorang amang padita sinambela di pasejaran hari Rabu. Dison di patorang debata mah hamulian ni debata ido habadionna parangena dot hajongjongonna nagok holong ima hati gorani sadiri. Hadirion ni Jahoba manggohi udung-udung nabadia jala tarida di nama mardongan obun hamulion atau sekinah gwanna. Buku 2 Musa diujungi mengodolhon pangaramotion ni Jahoba diborngin niari marhite dalam natorang jalagok puasa. Hala heber dada holan makilalahon hadirion ni debata alai hadirion na itahe jonok situtu jala totong adong uju ibana manguluhon nasida. Naking ada patorang amang padita tabubulon ia diuju di panopan di pertiwion pajongjong dosada ima arisabat nagabe sada tadda namaradi debata dina mangulaon ulon na dina onomari
uju ulau pajongjokon udung-udung nabadia nungasipul bibel madok jadi sunma sadok ulau ni di pasidung si Musa jala museka dinapatuluhon di menatuluh pediajarhon uju salomo pasidukon ulaun di bagasan joro jala di soon hadirion ni debata Jehovah di parungulun ni halak Hebron mulai sian na panapaon sa rodi saling liling na sa tuita sonarion maka na suku-suku na mga padita sa manukali nakingan dia do akadalan binahem mulang makilalaon hadirion ni debata molo na hilala jalan ng huparate-atehon jalan ng hulimang-limangi hola de ile debata pe amar hosa di baga seperti kenon ileon hai pason ileo sudema na upangido di bagasan jalan nang so dang jalan na so upangidohon ile debata ima hadirion ni debata di bagasa parngulu Jehovah manggohi udung-udung na bade marhite hamuleon na di 2 Musa 40 ayat 34 nagabi kobaran ni akka namasa dibuka siyan ari hatutu ni si Musa jala diuduti dot hatatalu ni akka debata ni Misir sa liling 10 tahun dot harwaron sa Misir mardongan hatatalu ni parangan ni Misir jala na barpudi mardongan padongan iyon ni Jehovah di dolok Sinai jadi hitape patut deta madok mulai tu debata di siala sude nata hilala jala paso-paso nata jalo di bagasa satu partikenon hosa hanguluan mata niari tu sude nata hilala sonari omma paddonganion di debata di bagasa parungulutta jala boy mata hilala bohat tutu debata adong di bagasan parungulutta jadi damang dainang di debata maringanan setong mata ingot jalatong mata sadari ia debata jong di bagasa pangulut da ganut tiki omma mang sawatik alus ni suku-suku na pinatorang niya mang padita na sinukun niya mang padita sa malukalit madongan maliate Maulay tegorang ma di amang pandita purba na patarakon persejarata di hari Rebo. Nuaing masuk mahita persejarata di hari Kamis. Di hari Kamis. Songon dia do hatu tubuh ni Kristus di tanah on na dipatudos dohot undung-undung na badia. Satakas kami amang pandita sude aka na manghiton Advent Bata Ministry ipatorakon amang pandita sitohang jo sautik mardongan mauliate. Mauliate ma di amang padita si manukalit na mga leo tiki na ulio di hami lao pasahaton trupuk pasyajarata di hari Kamis. Nungabe nya takas di pabotohon di patolhas di patorang akan naboson Tuhan ima siapta di pasyajarata na berpudion pasyajarata pasaputo duhon taringot tu udung-udung na badia nunga dipuka padita na takugolon padita sinabela dohot padita purba taringot tu pasyajarata na tung macay dengganon jadi di hari Kamison nakaning disukun songo dia do katutubu ni Kristus di tanoon di patudos dohot udung-udung na badia. Porsia dohita ia tu hatta Jesus nunga tubu nunga sorang di portibion jala hatu tubu ni Kristusi ima sada hahomion jala sada persiajaran na argas itu tu nalao di persiajari akajolma naong ditubus di ari si salileng-lileng may. Molo tajahan unak kaning di buku ni Apostel Yohanes ima di Yohanes sada ayat 14
Didokon apostelido ia Kristus dina manulukon pamatangna di bagasan ibana, dina manulukon pamatangta di bagasan ibana, pabuahon ia ibana maringanan rapon hita di bagasan pardaging. Jason di bagasan pamatang hazol maun tudos tu debata na di pada narobi na maringanan rapon halak Israel di bagas joro. Di Sinai dohot di halongonan uju nasida di bagasan perdalanan tutano parpadanan. Jadi ihatu tubuh ni Kristusi iman apa botohot tu hita na di bagasat taruh Yesus jala hita di bagasat Yesus di bagasat Tuhan. Ido alana kaning didoko di persejaranon saliling manuluk pamatang hajol maun Yesus maringanan di tonga-tonga ni manusia. Jadi on astuan na ikon na tuburo Kristus Yesus asa boy marsaor dot hita colma perdosa. Manusia perdagingon. Alana tutu sada pakop-kopon na soha bilangan. Debatado manotong debatado na manotong tua tuhita gabesada sian hita na lau paposon hita aibana do tutu Immanuel. Immanuel lapatan na dongatama debata. Jadi dihamuda mang do dainang nani holo ibagasan guari Yesus Kristus jala saluhut tahe aka na manoton mamereng maksihon YouTube Advent Batak Ministrio. Nakisuku-suku ni pujaha sahalinai songo dia do hatutu ni Kristus di tanoon di patudos dohot udung nabadia. Jadi nungata begena kaning haradir ni Yesus tuat tu portion asa masa dohot hita jolma. Asa mian ibana di hita di ibana. Jala ido lakin lapatanna Immanuel namar lapatan dongat tama dewata. Jadi adong dong si tudos-tudos manang nasadat pangatusyon na asing molotajaha do di Matius 10 ayat 20 molotajaha di si ayang gopung 2 manang tolu pe marhite-hite guarhu sa inadongan aku do asida. Ayaton mabdok molo adong 2 manang tolu halak na marpungu di bagasan guarna sa donganak na do nasida. Jadi Kristus madongani bangsona marhite huaso to di porbadia. Kristus majow akasisiana asa majakon partalian na solhot dot iban. Idama najongjong doau di jolo ni pitui manuptuhi. Ia adong natumangihon suaraku dohot mangukapi bongot maau tu ibana mangan maau rap dohot ibana jala ibana rap dohot au. On tersurat di pangukapon 20 ayat tu. Jadi damang do daina saudariku nanyalongan di bangsa Yesus. Macayulido hatani Tuhanon. Ima nama dok Yesus markemah di tonga-tonga ni manusia. Manang na Yesus marsaro di tonga-tonga ni manusia. Jala on boy do muse na payhoto kita songon na tersurat di pangukapon 20 sada ayat sa roditolu. Ahado na pinasahat dison tuhita. Ito madison songon na tersurat di pangukapon 20 sada ayat sada roditolu. Ito dison songono. Dungi huidama banwagi jangi dungi huidama banwagi jang nai baru dohotano nai baru
Ay ngas kuban magijang na parjolo, dohot tano na parjoloi. Laut pe dangadong pe, jala huida ma, huta na dia, tuat siyan banwagijang, siya debata, ima Jerusalem na baru, na pinatur songon oruan na sinanggulan madapoton harajon na. Ayat tulu, jadi hubege ma suara na gogos yan habang say na madok, odo joro ni debata, di tonga-tonga niya kajolma, na maringanan maibana, di tonga-tonga na sida, jala na sida mabangsona, jala debata diri, saur tu na sida. Jadi amang do tamu inang, Jerusalem na baru tuat na masyad ono. Gijang tu tanoon, jala di doksi Johannes do, hubege ma suara nagugosyan bagijang. Artina, molotajah na kidayat tului, ima ia joro ni debata nunga tuat di tonga-tonga na kajol. Artina maringan ma ibana di tonga-tonga na sida, jala na sida ma bangsona, jala pada diri saur tu na sida. Omma sada berita na uli na patut si ngotota. Jala na patut si haporsyota. Alana abe di deot di hita haradionna. Marhite narade manarap dotita. Jala tengok ma, Jesus Kristus nunga tuat tu portion gabe jolma. Asa boy marsaur, asa boy maringana dotita jola perdagingonon. Jala boy hita rap do ibana. Di bagasan lasiroha, jala totok kita marsaur do ibana. Jadi songonima, parsiajaratta di hari kami soon, taringot tu songo dia do hatu tubun di Kristus di tanoon, di patudos dohot udung-udung nabadia. Saat maun, uhut madok mauliate. Mauliate gorang ma di amang pandita Kitohang na patorako persejarata di hari Kamis. Sanggia may i mangatusi hita sa luhut na bigi Advent Batak Ministry. Nabigi ma sada rimpunan di persejarata di bagasan sa minggon ima di persejaran sa Plutolu di triulan patuluhon. Pasatami matu amang pandita Sitohang mardongan mauliate. Mauliate ma amang pendeta Simanukali. Macai ulido sude persejaran nong di pasahat niak kamata panguda ni huria paditata. Ima taringot tu persejarata di saminggon, persejarata pasapulutoluhon, taringot tu udung-udung nabadia. Nunga di patolhas aka amat padita nakin sian persejaran mulai sian hari Minggu, hari Senin, Selasa, Rabu, dohot Kamis. Ima taringot tu hari Sabat ni debata, pilihan dohot todi, perjongjong ni debata di bagasan udung-udung nabadia, jala Yesus marsaro di tonga-tonga ni manusia. Jadi songon pangaripunan na dihita, pasyajarata di bagasa tikion, ima taringot tu udung-udung nabadia. Hujaha majawab sada nasinurat ni naposoni Tuhan, Sister White. Di buku na Alpha dot Omega, jilid sada halaman 420. Songonoma padohanna. Sakap sian perhaladon inganan nabadia, asa dibayani, di bagasan saluhut ulaun bagas joro di Portibion, dohot di bagasan bagas joro na di Banua Gijang, situan natoropi, biajari ganu ari, berita hati goran nabadia, marhadomuan, dohot hamamate, dohot parhaladon ni Kristus. Jala sahali sa taon, rohana sida dibuat tulaun na berpudi, sian partongtangan, bolon di tonga-tonga ni Kristus dohot Satan. Ari pabitahon perpudi ni hasyanganon siya dosa dohot aka perdosa. Jadi dihita amang dohot dayna, omma nagabe
si ingotot tadi bagasa tikyon, taringot tu udung-udung nabadia. Ia udung-udung nabadion, patuduhon, na jonok do tuhatta, dot kita manusia, jala di patol has hasitongan nabuloni tu hita. Asa taboto, ia dewata parholong, jala na totong radi, mga leon asinirohana tu hita. Jala na paduahon, marhite udung-udung nabadiaon, papotohot tu hita ganu, na totong do marsaur tu hatta, debata di hita. Jala marhite, haron Jesus tu portibio. Di dia hita pungu, na rodo ibana madongani hita, so na idokona na kaning Immanuel, debata ma dongata. Jadi taingok ma, molo totok kita marsaur do Tuhan, do debata. Na totong do ibana do kita do ibana, di bagasan perngulot ta siganupari di portibio. So ni ma ruhut ni pasajarat di saminggon, saya giat mato di perbadian maringana di roha do pikirat. Asa tahu hita maboto, songoni ma holong iruan debata di portibio. Pola do di lehon anak na sesedei, unang mago nasa na porsia di bana. Alay madapot hangoluan, rodi salileng-leng. Tuhan mamasu-masu. Amen. Mauliate godang ma di amang pandita Sitohang, membayan rimpunan di persejarata di bagasan samingguon. Waing tatutup ma persejarata, ima tapangido ma hadarin ni amang pandita usinambela tangiang panipuli. Pasatami matu pendeta sinambela. Mauliate ma alanok sipul do denggat tutu persejarata mari mahita martangiang. Alay Tuhan, debata amanami na marhabangsa di surga, tamado hami pashaton mauliate nami tu adopanmu, ala songonima pasupasu do denggan ni basam, namandongani hami, ima di namarsiajar sian hatam na badia, taringot tu undung-undung na badiay. Nunga betaka sale Tuhan di patorang akan aposomon, memarhite apen batak ministry, persiajaran hata batahon, ngatakas benakin di pasahat, pendeta manukalit, pendeta tapubolon, pendeta purba, pendeta sitohang, pendeta utasoy do naposomon. Sian undung-undung nabadiai dapat hami do toktong, persiajaran apala narikot taringot tu hari sabat mi, hari sabat ni Tuhan Jehovah. Songoni dohot pelean ni napatut buanon ni aka jolma sipardosa tu adopan. Napaingoton tu hami, Jesus Kristus do gabe pelean na sasitongna na boy mangundiho nami do manesa dosa nami. Dung di pajongjok tutu undung-undung na badiyay. Gabe rodo di bata tu bagasan undung-undung na badiyay. Ijala Yesus marsaor do takajolma manusia. Tung masay takas do persiajaranon ale Tuhan. Sianggiat malam tambah perbinotuan nami, lam tambah maha porsion nami. Mamasu-masu mahwali Tuhan, disalhut na makatahon, na manjaha, na umbigi, na makaporsyay dohot na mangulahon, hatam na badia. Sunguni saluhut ale Tuhan, pemirsa ni ABM Ministrion, pasu-pasu na sida di ganup pulau na sida, pasu-pasu di bagasar rumah tangga, pasu-pasu di bogasan lasni roha. Asa marsangat mahwale Tuhan di bogasan parnguluan nami. Pinuji mahodi habang sam na sokali.
se saut malomonirham jala sahat ma pasu-pasumi tuhami saluhutna. Marhite Yesus Kristus, rohami martangiak tu hadapan. Amen. Amin. Amin. Maulay tegodang ma di amang pandita ausinabela bentang yang panipuli di pasirata. Tuhita amang dainang na hinahulungan nami di bagasan Yesus Kristus. Kami lasrohan nami di parsajarata di triulan patuluhanon di parsajaran 10 songan upasa di hitamang dainang upasa hatabatak di loksongonon habang maambaroba songgop di dakka debata sigok basa mamasuk-masuk hita saluhutna Mada. Mada. upasa paduahon bangot na marhalto niagatan di tongan ni Robean oras samu na manjalo songoni hamina paradeon parsiajaran Matutu. Matutu. patolu halion namang dainang sa di solo sa matu botean sa hatu 3 ras sa hati mangolu sa matu pangabean jala horas Horas, manita horas, sa horas, dainang horas, horas. Matutu. Horas, ma.